Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад цы сӕрмагонд иртӕстытӕ сарӕзта, уый бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй уын раздӕр хъусын кодтам. Уӕд ныхас цыд нӕ республикӕ ирон ӕвзагыл сыгъдӕг чи дзуры, уыдоны тыххӕй. Ныр фехъусын кодтой ӕндӕр иртӕстыты тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ рахӕцыдысты, сывӕллӕттӕ рӕвдауӕндӕтты уыциу рӕстӕг куыд уырыссаг, афтӕ ирон ӕвзаг дӕр куыд ахуыр кӕной, уыцы хъуыдыйы фарс. 90 процентӕй фылдӕр. Уыдонӕй сӕ фылдӕр хъӕддыхӕй загътой, раст кӕй у, зӕгъгӕ. Кӕд ӕрфарсты, уӕд нымӕцӕй 75,5 проценты сты. Ӕдӕппӕтӕй иртӕстыты архайдтой 800 адӕймаджы. Се хсӕн ӕппынӕдзух Цӕгат Ирыстоны чи цӕры ӕмӕ 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон. Мадзалы архайджытӕм ма радтой ӕндӕр фарст дӕр. Цы ахастдзинад сӕм ис, национ ӕууӕлтӕм гӕсгӕ чи кусы, уыцы скъолатӕм? Ӕрфарст архайджыты 66 проценты ирон ӕвзаджы предметы хӕрзхъӕддзинадӕн кӕнынц стыр аргъ. 22,5 проценты ацы фарстайӕн дзуаппыл кодтой дывӕр. Ӕвзӕр хъуыдыйыл та йӕ нымайынц 10 процентӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Аслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕхсӕнад йе ргом национ скъолаты райрӕзтмӕ раздӕхта, ӕмӕ уый хорз у. Ирон ӕвзаджы предметы хӕрзхъӕддзинадмӕ стыр домӕнтӕ кӕй ис, уый та национ культурӕйы райрӕзтыл хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн. Фӕлӕ нырма ӕвзагзонынады къабазы бирӕ аиуварсгӕнинаг хъуыддӕгтӕ ис, загъта Цуциты Аслан. Дарддӕр дӕр сыл бӕстонӕй кусдзысты.